Una good morning. Good morning, my brothers and sisters. The ones wey dey for south, the ones wey dey for east. Make una listen, make I tell una. The people wey get this message na the youth, our youth wey dey for here na im get this message. Anywhere wey you dey, make you stand up from your sleep. E don ready, e don red. As e be now, una dey see am say Fulani don declare war on us wey dey for south here. See, make I tell una, this thing no be time wey you go come dey harass, dey chance people wey dey suffer. Make I tell una wey be cult boys, na una dey talk, na una dey tell this talk. I no wan know the one wey you belong to. I no wan know the one wey you fix yourself. But the matter don red as e be now. E be Deba, e be Dewe, e be Iceland, e be Buccaneer, e be Greenlander. E don red, the sagas don change. Now dem dey let you know say you no fit do anything. You dey carry kala, dey chance people, dey collect their small small bling bling, 1,500 naira. E no make sense. Now e don happen. E don reach, the gbege don reach, because by the time wey these people go come finish everybody, you no see person wey go rob, you no see person wey go collect him own, you no see person wey go kidnap. Dem go dey in charge of you, just like they are in charge of our governors. See, make I tell you, the destiny is in your hands now. You have your own destiny, e dey your hand. See, make I tell you, the matter don red o. I tell una, dey see the sagas wey dey happen, backed by federal government of Nigeria. But e no go dey there now, e come dey inside water, soap enter your eye. E go dey there, somebody wey go dey for far north, from far north, Senegal, Mali, Guinea, Chad, dem go come here. North no do dem again, dem dey come now say you go give dem your land. In fact, you go give dem your grass. After you give dem your grass, then dem go forcefully collect your land from you. And for that reason, as you reject am, dem go dey kill kill your people. Your sisters go dey involved. Your mama go dey involved. Bros, I dey ask you, wetin make you dey carry kala na? The kala na for wetin? I dey ask you now, the kala na for wetin, eh? You dey kidnap people wey dey travel, dey go kill for bush, dey collect money. The matter don red. E dey sad, no. Now e don red. Carry your trouser or package am well, package. Dem say dem dey bring the war to your domain if you no give dem your land, and e don red. The matter don be say e dey for Debam o, e dey dey well o, e be Greenlander o, e be Buccaneer o. As una be, make una put una heads together, come together, know as una go tackle this matter. You no fit dey claim hitman. As you dey claim hitman, you dey claim point one, you dey claim executioner. The matter don reach. You are not a coward. Yes, you are not a coward. I dey talk to you wey dey hear me. You are not a coward. As you dey claim say you gather morale, the morale don reach. Na now e don reach to display am. Dem don take you for granted too much. They have take us for granted too much. Remember the people that died during the war. And you remember the kind of manipulation that has been taking place all this while. See, make I tell una. Our governors no ready to defend us. Patapata, dem go enter their private jet, move. Who go suffer am? Na me and you. See, make I tell you, I no ready to suffer am. See as I package, as I dey like this now, one uncircumcised thing go just come carry body put for my body. Say, wetin happen now? Who born you? Who package you now? Who create you? Who carry you come this world? This matter, e don red o. Make una put una heads together. As dem want abayo jikperere, make una bring am out bayo jikperere. Dem want am by to spray groundnut. Na what for you? I believe you get sand, we go pack and pour dem well. As dem want am by spraying, we dey spray am everly. Make you wake up. Make you wake up. Time to dey chance niggas dem wey dey wear small small bling bling, 1,500 naira, e don pass. Time to dey hijack motor dem wey dey travel, dey collect money from people, e don pass. Now, protect your territory don happen. Protect your territory, like I said, protect your territory. Me, I dey tell you say protect your territory. I be woman, I dey tell you say protect your territory. You never dey do am, then you see us say we dey lack. No. We wey be women, we go support una big time. I dey tell you, I go support una big time. Fear no dey catch nyash stay for back. Fear dey catch nyash stay for back. Na we be the belle, we dey front. The only difference be say we get value for human life. No be say we no sabi, I will sabi. Dem say dem know say we sabi big time. If you dey sleep, wake up. Na now you need to wake up. Any package wey you know wey you wan package, make una put una heads together, package and come out. Still let dem know say una still get people eh. Jay,